48 Koromsara ni bisingo khopjak Kanchansara kamini takhuk Sanjit Tripura ni bihik Gulapi Tripura thangnai 2 tarigo bwsai Sanjit Tripura ni chakiri beton 30,000 rang uthogwi bwsajwkni school o thangwi bwsajwkno admission khai kabumani yagulo nogo kiphil phaikha Gulapi Tripura. Paithago takhuk Sanjit Tripura ni bihik Gulapi Tripura bwsai Sanjit Tripura no call khai sahorkha, "Ang nogo ma thangnai, ani ma belai khaino sak hamya," hinwi bwsaino saka. Bwsai bo bihikno bisas khaima bai, "Thangdi ta, naiphaidi," hinwi saka. Takhuk Sanjit Tripura ni bihik Gulapi Tripura ni kami wngkha Assam Sagorma kami. Tabuk bo nogo sok phaiya kho Gulapi Tripura, bini loge bini bwsano bo twlangwi thangkha hinwi saimankha koktwmani bisingtwi. Sanjit Tripura Soitrisgor bini posting, bo khoroksa TSR ni chakri khwlai tongo. Takhuk Sanjit Tripura ni kami wngkha 42 Mile Kanchansara kami. Takhuk Sanjit Tripura lukurokno kok kwcharkha, bini bihik Gulapi Tripura tei bwsano jesa jaga phano nugwi tongkhai bono sahorna bagwi koikha. ত্রিপুরার উচ্চশিক্ষায় এক নতুন দিগন্ত। উত্তর ত্রিপুরা জেলার প্রথম ইউনিভার্সিটি আর্যাবর্ত ইন্টারন্যাশনাল ইউনিভার্সিটি, যা রাজ্য আইনসভা দ্বারা প্রতিষ্ঠিত এবং ইউজিসি অনুমোদন প্রাপ্ত। এখন Commerce and Management, Computer Science and Technology এবং social science and humanities ইত্যাদি বিভাগের বিভিন্ন বিষয়ে ডিপ্লোমা ও ডিগ্রি কোর্স করার সুযোগ রয়েছে ধর্মনগরে আর্যাবর্ত ইন্টারন্যাশনাল ইউনিভার্সিটিতে, যেখানে এসটি, এসসি স্টুডেন্টসদের জন্য সেমিস্টার ফিজের ওপর রয়েছে 100% স্কলারশিপের সুবিধা। Under graduate, post graduate এবং রিসার্চ প্রোগ্রামের জন্য অ্যাডমিশন চলছে। So unlock your ultimate education. Come and join the first batch of Aryavart International University at Mission Tila, Dharmanagar, North Tripura.